Ka buaina gam dai gam keu a, ka mang ka tanpa mel deihhuai. Lui gal a bulsa gam Nasepna in Pathian theiloute nuamsa a mu in, bang hang hiam chi in theisiam kei hang. Nung chiangin thei ni, a vekin thei ni. Nung chiangin thei ni, bang hang hi hiam? Khalh in unau, huai ni vak a leng in. Nung chiangin thei ni, ei siam vek ni. Sihna'n i itte a lak mang chiangin, innsung dai lua in thawmhauhuai hi. Tuabang hun in khialte nuamsa ni mu, bang hang hiam chi in lamdang san en hang. Nung chiangin thei ni, a vekin thei ni. Nung chiangin thei ni, bang hang hi hiam? Khalh in unau, huai ni vak a leng in. Nung chiangin thei ni, ei siam vek ni. Sihphan muanhuai in hon it heu tun chi, ni tamlou sem kim in ngak lai leng. Sep gim tawl lungkham bangmah ngai kei ni. Tua kongpi et lou i lut chiangin. Nung chiangin thei ni, a I hun i pan ta di a. Tuni'n Bethlehem saptuam in ka it mahmah uh ka member uh Pa H Thangkhup sunpih dia hong pai a gamla leh nai a hong paite tengteng na vek un i Toupa Jesu Khrist min in a chibai kon buk ahi. A kisuanlahhuai ahihleh ni a sa mahmah a, nisa nuai a hon ki omsak a, huai banah tutphah tutna di bang leh omlou sim khat in a ki om kha. Hiaite kha kisuanlahhuai thu, kisuan thu kon puang a. Himahleh tutphah hon lak beh uh ahihman in a, huaite ana ki adjust tou zel le i chi ahi. Tun a parachute leng zak thak ua, huaite ah ki adjust in a, a liapna na na kisuan zel lehang chih kiginna hileh i chi hi. Tuni a i sun Late H Thangkhup hi upa bial ah bial guk a ka kikhenna lak uah bial number 4-na a om hi ahi. Amah vuina di program a mun a mual a nite chu sim ngai in i ngaihtuah kei a, khuangpute'n leng hon luah khin ua. I kizaksak nop ahihleh i program hun a hun deih i om leh conductor kei kiangah hon zasak leuchin chih i kitheisak ahi. Tutan ahi department thum i chi dia, department li in a hon zasak khin ua, GBC, Lungchin Welfare, Senior Citizen Welfare Association, FMPB, hiai teng li muh ahi ta a, a dang hun zang nuam i om leh kizaksak kei leh, hun ong a tuam a kihong lou dia i man in a, kei kiang a hon zasak din kon hilh ahi. I program a tunga teng sim lou in a, inn mun program i sim di. Hun kem Upa T Siamzathang, bial upa. Saptuam sik a thugen, Upa N Pumkhenlian, local chairman. Hiai tak a saptuam sik a thugen a kichi a, hiai a piak sawn di bang a neih leh amah hong kipe sawn di hi din i ngaihtuah hi ahi. Huai banah hiai a hun ngen lite a kizom in a, e pe di a, saptuam sik a thugen zoh chiang in a saptuamte hun zat di zahzah zat zoh chiang un a, seniority in a, den a i puan dan in a, GBC hong masa di a, Lungchin Welfare te'n hon zom di ua, Senior Citizen Welfare Association te'n hon zom di ua, FMPB te'n hon zom di ua hi. Huai zoh chiang in a, inntek hun hong hi di a, inntekte leh pute hun chih khong a tuamtuam a kipiak di uh amau khut ah i ngak hi henla. Huai banah khamuanna thugen, Pastor N Vumsong, local pastor. Hun khakna, Upa V Tualhang, local vice chairman. Hanmun ah sivuina, Pastor N Vumsong, local pastor. Huai banah a nuai a kigelh, sigal ding peuhmah in face mask bulh chiat a, social distance maintain ding ahi. Nihna, siatvilna program a om kei ding. Hiai teng i kizaksak theih hi henla. Tuni program patna din a thumna ken kon nei di. Aw itna, hehpihna, zahngaihna toh kidim, tungnung sangpen a om ka belh ka biak uh Toupa, nangman na sikha deihthoh tak mai, Pa H Thangkhup in hon omlouhna sanna tungah, tuni'n program zang thei din khotang chidam khon nuam tak mai non pia a, a gamla leh a nai ah it leh ngai sunpihtute paikhawm in, nangman tuni tan ka program uah nangmah ompihna thupi tak non tangsak a, zan nitak a zan hatna program te bang, ahihkeileh Delhi a kipat a hon delh a tununute bang, ahihkeileh kim leh pam, sak leh khang, a gamla leh nai hong paikhawmte bang, lamzang tak a tuni tan, tuhun tan ka zatnate nangmah pina ompihna non tansak manin, kipak in na kiangah kipahthu kon gen ua, thupina leh pahtawina nangmah kon pia uhi. Nangman program ka zat lai dite uh nangman non vualzawlsak a, nang a dia thupina hi a, lusunte a dia hehnepna khamuanna hong hi a, a paikhawmte tengteng a dia na vualzawlna hong hi di leh, tuni'n hiai mun kia hilou, han mun a hantou tuailaite, uaipete, liam leh bai theihna, accident theihnate laka bang non kem in humbit a, huchia nangmah panpihna toh lamzang taka Pathian programte non pi a, Nangmah gingtute, Pathian hing, ka sih khit nung chiang ua leh ka luang uh thupi taka vui liam na deih dan ahih mah bangin, tuni a ka programte bang uh nangmah ompihna toh thupi taka non zat a non zohpih a, Pathian hing, mimal mal na thu leh na late a non pawl a, huchia nangmah kithuahpihna ompihna toh non zat a non zohpih di deih in. Hiai a omte, hanmun a omte leh mun tuamtuam a lusun a omte, tuni nangmah kithuahpihna ompihna ngen in, ka hun uh leh kou kizang di tengteng na khut siangthou kilan in, hondamtu ka Toupa Jesu Khrist min in na kiangah kong thum uhi. Amen. I hun patna di leh hi kawm in a, a tanchin simkhiakna kon nei dia, den chiang a saptuam sik a thugentu thadawnna dan a leh ngaihtuah in a, i tawi chiat sim ahihna a tanglou bang i om kha zenzen diam chih ziakin a simkhiakna kon nei di. Pa H Thangkhup, kum 88 tanchin tomkim. Pu Vumgin Hangsing leh Pi Tuanniang te kal a Pathian akipan goutan pasal nih leh numei nihte laka a nihna dingin 1934 service record in Songtal ah piang hi. A neuchik a si a u Thawng Zum Thang chihlouh pasal nih leh numei nih hi ua, tuni tan damkim lai uhi. A u min tam in Thawng Zum Thang Thangkhup sa ua, pianpih sanggam min tam kichi om mengmeng lou i hih manin chituamna mahmah khat nei pah hi. Ken lou khoh a nek mu zoulou ding mah ana chi in laizil ana pi bawl pah a, Songtal Government School a kai in, Oja Vungluai, hiai kha Khupluai a kichi kha a, Vungluai di zaw hi. Ana correction chiat leute. Nuai a laizil in thumang leh siamthei pawl a chiamteh in ana om hi. Hun hong pai zel in Lungchin hausate'n Oja Vungluai kiangah, na sikul a naupangte laka a siamthei penpen kou khua a sikul pu dingin hon pia in, a chih chiang un, Oja Vungluai in leng amah pawl 6 sim pan himahleh Lungchin a sikul pu dingin sawl hi. Huchiin Songtal akipan Lungchin a sikul pu dingin 1955 in amah kia in va kuan hi. Lungchin a om sungin Nu Niangluan, daughter of L Singzathang toh kum 1964 in kiteng ua, tapa nih leh tanu li nei uhi. Lungchin a bangtan hiam a sep nungin 1980 vel in Lungchin akipan Zenhang Lamka pem in Bijang Loubuk Junior High School ah a pension 1998 tan sem hi. Zenhang Lamka a kum 3 vel a om khit in 1983 in New Lamka hiai mun ah pem nawn uhi. Sikul a a sep kawm in zingkai morning shift ahih man un sun chiang in AK Dev, Vaidor, opposite police station ah vannen zuakna ngak in kum tam kuam tak hun ana zang hi. Damthei tak himahleh a kal lakin lungam khawng nei thei zel hi. 2018 akipan chithak, hives hon nei in a dam nung in leng a vangkim in na sa zel hi. Nikum August 2021 akipan a damtheihna hong chau in biakin hong kai zou nawnlou in inn ah om den sim hi. Huchih kawmpi in leng a ngap liai leh Nipi ni Sunday bel kikhop teitei sawm zel hi. March 2022 khabul akipan hatlouh lam hon manoh hiaihiai in kep leh don ngai in hong om hi. Huchia awl a hong hoih tou ding a lametna lianpi toh kep ahih lai in March 31, 2022 nitak dak 9 leh minute 40 PM ah in a muan Toupa kiangah tawldam ta hi. Aman a sih ni tan in tu 15 leh tusawn thum mel mu man hi. Khalam leh Pathian gam nasepna. Khalam a a pianthakna hoihtak nei baptisma tang ahihmanin, a hinkhua siangthou taka zangin, Pathian adia ginom taka pang gige mi ahi. Pathian gam nasepna lunglut ahihmanin, a hihtheih khomin saptuam leh pawl tuamtuam adin missionary te adia thumna, thohlawm dongtu, laihawm chihte in kizang den hi. A kampau chiapteh tham, lohmuh ding hileh ei bangin i sem kha tel di hia? Biakin kai kia ka kaikhak mateng, biakin kei kia ka kaikhak mateng, chihte ahi. Hiaite khong lon chou mahmah kampau hi ahi. Hihna leh mizia khenkhat, mi damtheih tak leh chituamna mahmah nei ahi. Taksa kikem siangthou leh kizep, kipuah siam, mansa om gige mi ahi. Nitak lup hun leh thoh hun kichian tak nei, nek leh dawn a kisum zou mahmah khat ahi. Radio a deih a, radio tungtawnin thugen tuamtuamte ngaikhia in, ama om mun ah khovel thiltungte leng ana thei mahmah zel hi. Kholak mawk pawt lou, hotel a singpi dawn a houlim chih khawng in leng muh in om ngeilou hi. A pianpih sanggamte, Khamthawn alias Khamminlian, husband of Ningpi, Zenhang Lamka, Nengzaching, wife of late Upa Zi, Kaikhohau, Vengnuam, New Lamka, Awizaniang, wife of Upa Zi, Khaizatun, Khominthang, New Lamka. Hiai ah a tate kigelh a, tate guk. Huaite leh sim dia. Khamlianmang, 1991, koppih neilou in si, koppih nei manlou. Chinzavung, wife of Zi Suankhanmung, GS Road, Gouchinkhup Veng. Chingzasiam, wife of Daldoumang, Tangnuam. Niangzanem, wife of Nunthang, Saikham Road, Vengnuam. Ngaihniang, nungak lai, Chinsuanlal, husband of Chingbiaklian. A tute, Niangmuankim, Luanhoihching, David Khupthianmang. Ahi a, a min phuahte leh sim ngalngal ni. A min phuahte, Khupzamawi, son of Khamthawn, Khupkhanson, son of Niangzanem, Khupthianmang, son of Chinsuanlal, chihte hi. Hiai teng a dia tanchin ahi. Hiai ah a kigelh kim het kei a. Kei leh bangzah hiam kon gen beh ut om a, a tanchin ahi den chiang saptuam in leng gen dia lai in a. Amah hi mi poimoh mahmah, mi thupi mahmah khat ahi a. Amah kha kichei nalh smart taka om gige ahih banah, saptuam in a kinakzat mahmah, bial assistant dia tu a hat lai teng a puksiat mateng a kizang hi ahi. Huai banah building fund collector in a kizang a, hiai bang leh a thupina mahmah hileh, kha khat in nih vei khawng dong ni a kichih chiang leh aman huai teng deihkhop leh Pathian ni teng a na dong. A don nak leh lohsam lou chih ahi a, thupi ka sak mahmah uh hi ahi. Huai banah, zalam hong puksiat zoh, hong hat thak nawn sim in a, a gen thupi mahmah ka sak. Biakin ah khatvei amah gensak ning ka chih leh, gen man lou in a, aman hon omlouhsan a. Biakin a kou saptuamte laka gen kia Pathian deihkhop lou hinteh. Hiai ah veng tuamtuam paikhawmte laka gen di a deih ziak a, huai a gen man lou hinteh ka chi a. Huai a gen ahihleh, hon chou ka sa mahmah kei leh ka kipahpih mahmah a. Pathian gam na i sepna ah a min pu hilou in, theihtawp a, i hatna, i hihtheih zah tengteng a sep dia hi. Ut leh leh sep nawnlouh hun hong tung dia hi, a chi ngutngut mai a, aman chu a hatna zahzah a hihtheih tawp suah Pathian a dia. Den khawng chiang leng kigen tou dia, hiai a thu hun ngente bang leh gen dun ka ngaihtuah a. Chidan kha tampi gen diu mah hi. Thupi mahmah i phak louh, i tehtak khat hi ahi, chih kha tuni'n a, mi thupi mahmah, mi poimoh mahmah chan ahi, chih kha thei leh i chi hi ahi. Huaiziakin a bial mipite'n, bial sik leh tan kong pau zual dia, bial mipite'n leh ka sun mahmah ka bial assistant uh, ka inntuan ua kipat a, tu a hat lai tanpha bial assistant a hong pang a, thumna hon makaih a, bial hon kepsak tu ahihmanin a bial mipite'n Ka pona mahmah ua inntekte, lusunte sunpih thu bial sik leh tang leh kon kei conductor ka hihna ziakin a, kei leh kei hun pia in a, hon kipia in a kon behlap zual hi ahi. Huai banah den chiangin a pastor in a khamuanna thu, thugen a behlapna dingin a kam khat kam nih kon gen zual nop ahihleh, tuni'n a i sun hi innkuan a upa pen ahi a, ahi di mah. Huai i sun leh tekna ta si hi zomah lai, kipahhuai mahmah hi. A lam a i lam a Pathian i biak a, Pathian i phat tuak hi ahi. A teknat kia leh hilou, na koi tak a na a chi, koimah a na kei chi hi mai. A kem a khoite kha tawldam mahmah, lungnuam mahmah in a om a. Ging ken chu ka chi a, Christian gingtu taktak sih dan a si ahi ka chi a. Ka pa, kei pa hong sih lai in a, amah leh natna gen dia thei kei a, hing a van kah tuk a ka ngaih hi ahi. Tuni'n a inntekte hampha mahmah na uh, na pa uh a lou theilou in a, leitung hinna a kha, a laksak a ngai a, huaiziak a lakkhiaksak lel hi ahi. Hing a van kah tuk a na ngaih uh hi ahi. Khamuan tham mahmah, kipahhuai mahmah hi ahi, chi kha tuni'n a thei leh i chi hi ahi. Amah upa pen hi, a masa di mah hi. Aman masa sa, masa a. Huchia i pai hi Pathian deihdan leh hi, aman kipahhuai i chi dei, Pathian min i phatna dia kon gen hi ahi. Huai banah tuma kha nih kha thum ma khawng hon sihsan hileh, a luang leh kisawmdawl theilou di, kiuap theilou di, chibang a kigal theilou di hi mai zen a nga. Tuni'n a thu in a, mask thuah chiat di bang i chi a, kei bang leh kan thuah kei, kon lakhia kong pau dek in. Social distance hih di chi a, huai leh ngailou a om theih ziak a chi a om mah hi. A kipahhuai Pathian i phatna di, i hamphatna kon gen beh zual hi ahi. Kipahhuai petmah, tuni'n hamphathuai ahi chih mangngilh kei in a, a donte'n leh lungkim takin a pa uh a don ua, a kem ua. Hampha ka sa mahmah a, a hihtheih tawp suah in a, itna deihsakna thupi tak mai pia in a, huchia a vui liam uh hi hampha mahmah hi. Conductor hihna ziak a, hiai teng kon behlap kha non theihsiam uh kon ngen ahi. Tu'n a i program a ban a i pai di a, saptuam sik a hun, Upa N Pumkhenlian, local chairman, amah hun i pia hi. Tuni a, Pa Thangkhup, Bethlehem saptuam member ithuai tak mai, ka it mahmah uh, ka hawmthawh mahmah uh. Pathian in a kou it dungzui a hong itsak a, tuni a hichibang ama sihna program zang ding leh zang thei a, Pathian in hun manpha hong piak manin a masapen takin a Pathian tungah kipahthu ka gen masa hi. Tuni a tuabang inntekpu hong itpih u leh nau, a gamla, a nai a kipan a hong paite tengteng leh hun manpha tak mai, hun hawmthawh tak mai nusia a hong kuante tengteng, Bethlehem saptuam sik leh tang in a ka hong na vaidawn a, itna chibai ka hong buk ahi. Tuni'n a, kum dang a kihih ngeilou, Dorkate'n a, nou hun sungin a, hun khat hong pia un, a chih manin a, tuni'n Dorkate na na man ta ding uh diam a, hong pai un la, a si luang kiangah na hih ding bangbang uh, saptuam sik leh tang a hun ka zat sungin a hong hih le uchin, chih hi ka hong sam ahi. Tua kawmkawm in a, inntekpu Pa Thangkhup hi, den a neu khat hong gen dawk mah bangin a, saptuam, Bethlehem saptuam hi kum 2004 in a kintuan a. Tua akipan in a, bial assistant ana tai ngeilou, tuni chiang ana pangtou ahi a. Kei bang zong toh, tam bangzah hiam, bial upa, bial assistant in a ka kithuah khawm ua. Ka kithuah khawm sung un a, a fel mahmah mai a. Amah hi fel takin a inn mun ah hong na ngak chitchet ahi a. Tua bang a na om mi fel mahmah ahi chih hi tuni'n ka gen nuam a. Tua chiangin a, amah hi saptuam, amah hi tua bang hun sungin a, Pa Thangkhup hi damlou in a lupna ngak in om ahi chih hi kithei tam hetlou. Kithei tam hetlou ahi a. Zan lam in a pastor pa toh Pathian inn ka va veh lai un zong a kampau ah ka na ngaingai leh, na koi lai na bangchi na hiam a chih leh, kei ka bangmah na lou ahi chi mawk ahi ve. Tua bang tuk a mi dam thei leh mi hoih ahi a, a ithuai dan. Tua chiangin a, biakna lam ah a thupi mahmah, dak, biakin dak a kikhet nak leh biakin hong tung pah. A masa pen hi gige mai. Biakin hong tung in chin, a tunna ding mun tak a tu in a, Laisiangthou en in a, Laisiangthou sim in a, mi conductor te khong hong pai a, mi khong hong pai a, hun pat, a hun ma teng, leh lasak a hun ma teng kha. Chia Bible khong sim a om tittet. Kuamah biakin kai ding, a tun ma a tung gige. Pa Thangkhup. Mi etton tak, mi fel, tuni'n a saptuam, Bethlehem saptuam in tua bang ka tan uh hi, poi ka sa ua, tan lian ka kisa ua, tua ahihman in a saptuam sik leh tang in sun thu ka puang ahi. Tua ahihman in a, tuni'n a, amah hi mi om mawkmawk theilou, mi fel tak ahi a. Den a, a gen mah bang in a, thohlawm, building thohlawm khong, ahihkeileh thohlawm tuamtuam khong dong, tua FMPB te a bang zong, nikum hia khat a kipan a, a hat nawnlouh man a mi hong piak sawn ahi a. Tua mah teng, amah hi a dong hi den ahi. Tua ahihman in a, amah hi kei kiang bang ah kum teng in a calendar a hoih mahmah FMPB te ah hong present gige. Tuni'n a tua bang calendar hong present ding tu khat kei mimal a ding in zong tan ka hi, chih hi ka phawk ahi. Tua ahihman in a, Pa Thangkhup hi Laisiangthou a i et chiang in a, Pathian in a, mihingte dam kum kum 70 hi a, hatna hang in kum 80 bang hi thei hi. Tua khen pek ah kum 80 leh kum 8 hong dampih. Thupi ka sa a, tuni'n a, amah hi Toupa gam nasepna khong ah etton huai mahmah leh mi fel tak, bangkim a hichi zaw deuh leh chi omlou a fel ahihman in a, tuni'n saptuam mipite'n a tua lampang ah amah hong omlouh san hi poi a kisa in a, kitan lian mahmah hi chih thu ka gen nuam ahi. Tua ahihman in a tuni'n saptuam member ithuai tak hih bang a a hong sih chiang in a, saptuam in a a galna teng 3000 a kipe zel a, tua 3000 hi saptuam sik leh tang in ken kong pe khe ding a, inntek lamte a sang thei ding bangbang hong kiseh bang na om uleh, hiai saptuam in Pa Thangkhup galna sum teng 3000 hong la ding in a ka hong sam ahi. Pu galna teng 3000 saptuam in pe uhi. Saptuam sik leh tang a tamlou kimlou chianglou tak mai a ka hong gen theih hi teng bang ahi ding. Tun a ban ah hun ngente a vek un a hong kizom din i theisak a, a masapen in a GBC, a nihna Lungchin Welfare Association, thumna Senior Citizen Welfare Association, lina FMPB Churachandpur Branch te a banban a hong kizom din i sam ahi. A masa in a conductor in a ka ngetna uh lohching sak in a, hun hon pia kipahhuai ka sa a, kipahthu ka gen a. GBC a ka seppih uh Suanlal, tuni a inntekpa tapa ahi a, inntekpa Pa Thangkhup in hon omlouhsan a hon beisanna hi a seppihte, Grace Bible College a staff te, student te leh seppihte tengteng in a hoih ka sa ua, ka thuakpih ua, ka it mahmah uh chih hi a masa in ka hon puang ahi. College lam ah naupangte hi semester bei kuan ahihman in a class cancel chih thil haksa pi ahih ziak in a naupang lamte hi class a kineihpih a, tuni'n a staff te ut vek mahleh ung, ka hong hoh vek thei kei ua. Kou a hong hoh thei teng Vice Principal leh Registrar toh kei toh ka hong khel thei ua. GBC sik leh tang a mel mahmah va kilang a itna thu leh thuakpihna thu va lakkhe ding chi'n a hong kuan ka hi uh ahi. Pa Thangkhup hi Lamka nuai, tua Zenhang Lamka a hong ten un a, kei leng hua teng ka hi a, pate vual ahi a, ka thei a, a gen tak bang un a, Pathian it mahmah, mi kizen mahmah, innsung kepsiam mahmah ahi a, etton tak ka sa, thupi leh ka sa ahi. Tua lam tam i gen kei ding a, kou Bible College a semte'n a seppih Suanlal a pa a sunna hi thuakpih mahmah ka hi ua, hih theih tawp chi'n a, a luang puandum a tuamna hon nei leng chi ka hi ua. Tua hi Bible College min a staff leh student te tengteng sik leh tang a thuakpihna etsakna hon nei ding ka hi uh. Tua bang in a luang ka hon tuam ding ua, huai ka tuam khit uh hi kou program zawhna hi ding ahi. Tu'n a luang tuamna ka hon nei di uh. Kei ka hong ding ding a, Lungchin Welfare Committee chi'n kha kum giat paisan ka na kiphut ua. Sikul naupang 10 leh 12 exam di khawng kaikhawm in a, hasotna thumsakna khawng na kinei zel a. Huai ban ah hun hong pai tou zel in a, i khomi sihna manna hon tuak om leh galna khat belpi khap giat vel in i nei di chi'n thupuakna committee in a na kila, huan sem thuah a kisa ka hi ua. Pa Khup tanchin hi na thei di ua. 55 Lungchin hong om i chih leh chu ei chu kitual tai thei dek panpan ahi, hong om tung leh kitheilou. A sikul a na kikai kha, kou tung a te, tua a sungpa U Kham Chin te pawl, amau tung a te pawl kha amau ziak a bangzah hiam Lungchin khomi kha hong kang khia ahi a. Hiai a tanchin hoih takin a gen a. Tuni tan bang dedam hiam i chih leh kikem siangthou ei ve. Tep leh muam, nek leh dawn, omdan himhim a kha kikem siangthou mi ahi chih kha kon belap dia, lawmte hong pai ula, i van toh, a ithuai mahmah, na khoten ka hih theih uh omlou ahihmanin, Pa Khup theihgigena dingin belpi ka hon pe ding ua, hiai kha nopni dahni a pa theihgigena dia na na zat gige di uh ahi chih kha kon gen dia. Lawmte leh chu gen dia nei di uh hilele hun kipan nailou ahihmanin kong kiang khak dah di ua. A poi a tuni'n a taltakte'n kha hon omlouh san hiaihiai hi a, naupang ngen kipawl kei ua, a hoih dia hoihlou di bang leh ka theisiam kei ua. Tu lal te hong pai unla, na demchan uleh na nu va sap khiak dan lah ahi kei dia. Lal hong pai la hiai, khoten na pa tungtawn a sep theih om chun kon pe khe di uh, hong kikhak tou leh hon sim khia aw. Hon sim khia lou maw. Hon sim khia lou. In loving memory of late H. Thangkhup, by Lungchin Welfare Committee. Date tuni bang. Tuni date ni 1, kha 4, 2022. Hiai bang ahi. Hiai chiang kon zou dia, hiai a Khup Luai hon chih kha, Songtat headmaster kha, ei mi laka sepai officer a om masa penpen Khup Luai Major kichi kha 80 leh, bangzah kum a 84 hiam, hiam in kha, Arunachal a kha, promotion cadre na va training kha, hong si ve. Huai nuai a, ana zil lai Major Khup Luai kichi Tawmbingte ahi a, Songtat a headmaster a na om in huai khit a sepai va lut. Chih kha a, Major Khup Luai kichi chi, nou a theilou tampi leh i om dia, a thei tampi leh i om di, hiai chiang in hun kon khit ni, ka kipak e. Program om bangin a, tuni'n Senior Citizen Welfare Association lam Tedim Road West Unit te ka hi ua, ka va lou hi. A tanchin ken leh tamlou kon gen sek nuam a. Tuni'n Pa Thangkhup hi, tuna ka ma a hausapu gen mah bangin a, ken leh ka theihna sawt pi ta a. 1963, 64, 62 chih vel in a, Lungchin a exam a ka kuan lai un kou pawl nih pawl thum hong kai lai ua. Amah huai a hi government school puan a pang ta hi a. Kou exam na leh bel mission school lam ahi a. Huai a kipan a tuni toh dong na kithei ahihmanin kibul theih mahmah ahi chih hi kon pulak nuam a. Huai ban a tuni'n inntekpu Pa Thangkhup hi, hiai Lamka Churachandpur a hi Senior Citizen Welfare Association kichi unit 19 a om a. Huai unit 19 laka amah hi, hiai Tedim Road West Unit a, a founder chairman ahi a. 1900, hilou, 2013 a kipan 17 tan kum 5 vengveng chairman na amah makaihna nuai a ana pua a. Mate gen mah bangin mi fel tak, mi taima tak ahih dungzuiin fee dongtu bang leh ana pang zel ahi chih bang lawmte gen ka za kha a, huchituk a mi kipe zou leh mi taima mahmah ahi, ahi. Ahi a, hiai hun lai a founder member ana pang hi mi masate hi kon pulak nuam a. Amah chairman sungin a secretary ana pang hi Reverend Nengzakhai bang ahi a, huan a Reverend Hatzo bang leh ana hi a, huai ban a founder member a pang khate hi Upa T. Tualsut bang, Upa Liankhanpau bang, huan a Upa Ngilkham bang, huan a K. Nanggin bang, huchi mi poimoh tuamtuam makai masate makaihna nuai ah hiai kou unit hi ana kiphut ahi a. Kum 10 val a pai ta a. Kei senior citizen toh kisai a hi, a tanchin theih nop leh, kum 60 na phak uleh member a lut theih ahi a. Member a lutna ding in a, annual fee 300 toh, registration fee 100 toh, I card bawlna ding 100 toh 500 piak a lut theih ahi a. Huai hi a ut peuhmah te a ding a pan theih ahi chih thei lehang. Tuni'n inntekpu Pa Thangkhup hi, amate gen mah bang in a mi fel tak, mi kizen tak, mi kuhkal tak ahi a, kei leh ka na muh dan a ka theihna tan a, neu lai a kipan a ka na theih dan in mi fel, mi kizen, mi siangthou, mi zahtakhuai mahmah hi chih ken leh ka na bul thei mahmah sam man in a kon gen nuam lai a. Tuin a, office kou unit, Tedim Road Western Unit Office Bearer chi hiam, Executive Member om khate tengteng hong pai un la. Hiai lak te kiang ah i ding khawm ding a. Huchiin a i member it mahmah Pa Thangkhup hi i mangpha khakna leh hi kawm in, i mit mahmah amah maitang va en in a, chibai bukna mun ah va nei leng uthuai i sa damlaite lak ah. Huchiin a, hiai association in a huchibang si leh mangte kawm chiang un a kithuahpihna gana na dangka 5000 ka pia ua. Huai bang leng piakna i nei ding a, tuin a executive member om kha liai siai. Hong pai diam leh lawmte, kua teng i om kha thei hiam? Om theilou om zek ding ka kigingta, damlou bang i om a, buaina tuamtuam nei bang leh om ziakin, om thei teng bek pai khawm in. I lawmpa it tak mai, a mel mahmah leh va mu leng i muh tawpna hi ding chi'n a i kideihsak a. Tuin a hiai a gana sum hi 5000 ka hon tawi a. Inntek nu a i theih leh hong pai leh muh leh muh na phuai a. A theilou te a dia theihna leh kawm ding in a. Inntek nu a lem kei bia ta papa mah hi ding a. Inntek nu a i theih leh hong pai diu. Na pau lawmte'n a gana thuahpihna kon pe nuam ua. Lemchang lou hia? Hong pai un na ngak ung e. Na pau lawmte ka hi ua, member pihte ka hi ua, tampi hong pai thei kei mahleh ung, hong pai thei sun teng in a. Chibai leh kon buk nuam ua, huan a gana sum leh kon pe nuam uh ahi. Kichibai phot aw. Ale, tuin a amah ka itna uh, ka gana uh, dangka 5000, tuin a kon pia hi. Toupa'n vualzawl hen aw. Kou ne ta zoi ta di ka ven di ua luang, chi'n a ka hong ki di uh. Ale tuni a, unaupa Thangkhup galna a hun lemtang, hun hoihtak, hun hoihtak conductor in hon piak ziakin a, a tung a kipahthu ka gen ahi. Unaupa Thangkhup hi FMPB a kum bangzah hiam tak a pang a, a chik a chik a smart zou gige hi a. Meeting i sap chiang a leh hun chetchet a hong tung gige. Punctual mahmah mi ahi. Sum leh pai a leng a fel a. Tutung a program kithei zok lou, zan nitakin a gim lua chih ka zak uleh zing chiang dak 7 in a, vehna va nei ni ka kichi uh ahi a. Hileleng veh malak in a, a kuan dan a damlou veh leh hilou in a, a gal leh kuan kha ka suak ta ua, poi ka sa mahmah uh ahi. Amah hi a pan sung teng kuhkal tak a, chih taktak a pang ahi a. A tawp lam in a, kei zaw ka chau lou ta, ka tangdawn ngaihtuah mai un, chih ziakin a, midang khat a kiguang a. Tua FMPB a area leader hong pai kha ting, hiai lam a hong pai leu chin a hoih di e. Kua teng e chih leh kitheilou, program kibawl tawm ahi a, khenkhat program neisa bang, khualzin bang, huchia kituak taka hong kipai theilou, hong pai khawm thei sun teng. Hiai a ka galna uh, ka hihtheih tawp ka suahna sun uh tuh puandum in kon tuam ding ua. FMPB Churachandpur ah member chih tuh sum leh pai thoh, naupang chawm, missionary chawm chih bang, 300, 400 chih lak phial ahi a, huaite sik leh tang in a, kou hiai a hong pai teng in a, puankhuhna ka nei nuam ua. Ka lak ua numei khat a om a, huai tuh ka inntek nu ahi a. Area leader te sum hong submit chiang ua, singpi limtak toh na vaidawn gige hi ziakin a, dang hi kei te chih na vual hilou. Huaiziakin a, a mel mahmah leh muh tawpna hi ding a, ka hihtheih tawp uh tuh puandum in a kon tuam ding ua, huai tuh ka hihtheih tawp uh ahi di. A sung a ka va lut ding ua. Huai tuh ka program zohna hi ding. Tua kon gen lai de. FMPB a Upa Thiankhogin inntek chia de leh in dong tai kha a. Huai ban a Pa Thangkhangou, Thangkhup tang a, fel taka hon a sunzom ahi a. Huan a Pa Thangkhopau ahi a. Pa Tipaugou. Huai ban a Pumzachin Haulai leh Nu Ngaisiam. Hiai teng ka hi uh, tun a puandum in ka va tuam di uh, ka hihtheih tawp uh. Hiai teng in a ka hun uh ka zou di uh, ka kipak e. I program a ban ah i pai di a, tun a inntek hun chih ahihmanin a den a gensa bangin a, amau kipiak dandan, amau kiseh zahzah uh hun zang dingin amau i sam ahi. Tuni'n a, ka pa hun nanung ah mipi hiai zah zouzai i hong paikhawm ka hon muh in a kipahhuai ka sa mahmah. Na vek ua tungah kipahthu ka hon gen a, ka pa sik leh tang leh tuna hiai a inntek sik leh tangin na vek un chibai kon buk ahi. Khua lum mahmah, ni a sa mahmah, tutna i kidaih kei chih i thei a. Lampi dung bangah i kivual suk a, a lemchang dandan a, eimah leh eimah a mun lem bang kizong a huchia i om hi. Inntek lam in a, hihtheih hon kinei tuan kei a, kisawl lauhuai ka sa mahmah uh ahi, chih ka hon gen masa hi. Ka pa hun nanung ah, tuni chibang program zat di chih hi, i lungsim ah leh ka nei kha ngei kei a. Chi mai lehang, den khawng a kigen i zak bangin a ka pa hi mi damthei tak ahi a. I damlou ngeilou phial, damlou ngeilou chi leng, i genkhial lawmlawm dingin a ka kigingta kei a. I chidam mahmah, damthei mahmah ahi a. I tutung a hichibang a i hong om hi, i a damlouh patna leh a hun tawp hong kizom ahi mai a. I natna a bei di kuan mahmah tan a houpih theih lai tan pha in a, i na natna om hiam, na bang a na a, chih khawng a ka kan chiang un a, i ka natna om kei mah a chi a, ahihziak in lah a gim mahmah, tawl mahmah, i huchiin a awl awl in a, i a hong bei a. A bei di kuan bang i leh haksa lua leh, i a kemtu tia ding bang a, i e thak lua dan i leh om tuan khol kei a. I chi'n a awl kha in a, i fel tak in a, i a bei a. Ni amah hi a pianken i chi diam ah, i a mihin zia toh kisai hi, i mi chituam tak khat ahi a. I tuni a hong paikhawm mipite'n, i a mihin zia i chi diam ah, i amah hi, i tamtak in a i theihsa a om dia, mi chituam tak ahi a. I taksa kikem zou mahmah, ama theih dan leh kicontrol a chi gige a man a, i kicontrol thei tak ahi a, nek leh dawn ah, i omdan ah, i gamtat khoi bangkim ah huchibang mi leh Pathian lau, Pathian zahtak mi ahi a. I a huchih dungzui in a, i a hinkhua, i a hun bei tan a, i gen hak lua, din a ka chih bang in a, i kep hak lua, gen hak lua dan in a, i a om het kei a, i a felna mahmah hi in a, i ka mu ahi. A tanchin tomkim, i program ah, i a hon kigelh a, a hon kituangsak a. I den in a bial upa conductor lah hi in a, i chiangtak in a hon sim khe khin a. I tuate hi a vek in a ka hon gen nawn kei dia. Ahihziak in a hiaite lak ah, i hiai lak ah tel khalou leh, i neuchik, i gen chiang dia hoih khenkhat a om ziak in a huaite khawng, i den chiang in a ken a, i ka hon gen dia. I huai ban ah kei hun sung mai in a, i kei lawinu Biak, i amah hi, i kei sang a, i a damlouhna toh kisai a na kem kha zaw leh, i amau hi kidon kha zaw ahih ziak un a, i hun ka pe dia. Huai mai in a kon chi lai dia. I pute lam, i Pu Chin, Pa Pu, i ka pa pu kon chi se dia. I huai hi, i amah hi hun ka pe nuam a. I kong lam a om hi in a ka thei a. I amah hong pai dia, aman a, i hun hon zang masa di in a ka ngen ahi. Tuni in a ngaklah huai lou. Ahihziak a lah en a hun i seh theih leh hial lou, Pathian hon sehsak hun zang in a, ka tupa uh, ka Pa Thangkhup hun beina hun zang in a, in a om ua, a poi mahmah. Tuni a, insak inkhang, a gamla leh a nai a kipat a hong pai insung mite leh a pute'n a, ka it bang ua hon itpihte a masa in a, chibai kon buk ahi. Tuni hunte bang zang nailou in a om leng chih a uthuai mahmah. Himahleh a hun hong tung ahihman in a, huan a, nu leh pate, ute om nawnlouh nung in a, chih leh chih lou hi tuanlou, siam leh siam lou hi tuanlou in a, kei ka hong din a ngai a, kei kha ka min Suanzachin ahi a, Langel, Suanzachin Langel ka hi a, ka pa kha a thei, a upa lam deuhte bang in na thei di ua, Soizalian ahi a, nikum lam, kum 2007 lak vel in a, ka pa'n hon sihsan a. Nikum masa in a, ka u in hon sihsan a, tuni in a, kei bangmah koi a kizang ngeilou khat, thugen ngeilou khat ka hi a, hichibang hunte khong maimai a kha, thu va gen, a kal lak a kisin leh hi tuanlou ka hihman in a, subject nei a, pute hihna zar a hong ding ka hihman in a, gen khak tuak bang leh, kon gen khak om sam leh leh gen khak tuak lou kon gen khak tak leh leh, siam lou mah ahi chi'n na ngaihtuah mai un la maw. Ngaihsiam kon ngen a, tuni in a, ka pu lungsoina uh kha, pu ka hihna dan kon gen dia, ka pu. Ka Pa Khup te a dia pu ka hihna uh. Ka pu Lungsai nau Lutngol ahi a, Lutngol in a, tapa thum a nei a, tanu li a nei a. A upa pen Saigin ahi a, huai zoh in a Thuamzen ahi a, huai nuai ah ka pu Kaidong ahi a, huai nuai ah tuni a ka Pa Khup, Thangkhup nu Tuanniang ahi. Huai nuai ah ka pu Tuangthang a om a, ama tapa Songtala Vainachin a om a. Ka ni Niangluante bang leh chu a tate a hong hoh ua, hilele ka Pa Chin kha Songtala mai man in a, amah hiai mun ah hong ding thei kei a. Huai nuai ah ka pi, ka pate ni Goihman a om a, amah kha, a tapa zi ua, Bethel veng lam ah, damlou mitmial in a om a, a hiai khong ah leh hong hoh thei ding ka ngaihtuah kei a. Numei thum, numei li ahi ua, huai nuai ah Vumpa mahmah, Vumpa bel a mel leh ka mu kha kei a. Amah kha a nungak tung in a, Vangaitang lam ah pasal nei a om ahi a, tuni in a tate, a tute bang leh hong kha thei na om diam ah ka thei kei a, kithei zui tuah lou lou ka hi ua, huchidan ahi a, ka pate nite li lak a numei a, a nihna Tuanniang, tuni a ka Pa Thangkhup nu ahi a, hichibang thugen ngeilou ka hih man ka gen nop teng bang leh ka lungsim ah a mang duanduan sek a. Tuni in a, mi bang a, nidang hun lai te khong leh mi bang a nei zou hita leng, tuni in a, ka tupa sihna tung ah langkhetna in a, a pi a talhiam bang leng ka ut tham a. Himahleh huchibang thei dinmun hih zou ding in a ka khosak louh man in a, ka tute bang in leh hon theihsiam uh ka ngen a, huan a, ka tute te'n a, ka tupa uh, a zi a tate'n a, a kep dan uh thupi ka sa a, kou a pu lamte bang in kha va vehveh zou khol lou, kei bang leh za lam kal toh tan ni lak vel hia. A bul kon gen mawk dia. Salom Pa Vum Song in kha, Pastor pan kha, WhatsApp a hon gelh zenzen leh, huai kha, zan nung in ka mu a. A zing chiang a, toh tan ni vel hiam khat a va hoh pan ka hi a. Chia, damlou ahih lam bang leh thei kha khol lou. Veh zou lou ka hi a, pute'n a, na lungtun bang uh hiam a hon veh zou lou. Non sak sim uh leh leh, non theihsiam uh kon ngen a, huan a, na pa uh, na kepna uah, kong hoh khak sunsun chiang in a, a ta leh a zi leh a sanggamte'n a, na kepna dan uh kha na pute uh lungkim lua tel ka hi uh, it taktak a kem na hi uh chih kha, ka muh man in a, na pute uh lungkim lua ka hi uh chih kha, kon gen hi lan, gen nop, gen tuak bang leh, ka lungsim ah den khong in a om om tham na, hilele hichibang a ding ngeilou. Ka din khakna sun hichibang khong lel mai ahih chiang in a, ka lungsim ah a om den thei kei a, ka mangngilh tawmtawm sim a, huaiziak in a, hiai tan in kon zou dia, ka tupa langkhetna dan in a, hiai thusate hiam, huai hiam khat lemchang khat in a, hong sang un lan, langkhetna zu bel, zing chiang zingkal khong hia, bang hun hiam khat in a, i om din hon chih hun hun in a, huai pen kha, a zu a singpi pen bel, huai hun chiang in a, i hih di ua. Tuni a, sa leh gan gou zou lou ka hih man in a, huai sik leh tang dan a non na pomsak di un a, hiai. Huai innsung mite hia, thusa, innsung khat hiam khat in a. Ka u ka naute hiam ahihkeileh, bang hiam te bang leh kha, kon kaikhawm se dah mai dia, hun sawtsak leh hong bang dia. Lal mah in leh hong sang mai la chin, thusa, hi ka chi dik na mu. Hiai tan in a, pute hun zou ka hi mai dia, gen kim lou tak leh na lamet bang ua hon gen kha theilou ka hih ta ka leh leh huaite kha, kizel lou ka hihna kha, non theisiam di ua, non ngaihsiam mai uh ka hon ngen. Kipahhuai mahmah. Pute hun Tua tan khong ahi dek in a kon sunzom nawn dia. Ka pa kum toh kisai. Hiai ah kum 88 chi'n a hong kigelh lai. A kum a kidot chiangin, a kikan chiangin a, a kum diktak hi a theih khiak zoh kei a. Amah mah bang in leh, gintak dan hisap dan leh nei thei khollou sim dan in a om a, ahih ziakin a, service book a kipan in a, 1934 a piang dan in a na kirecord a, huai hi a kizang a. Saptuam record toh kibang ka sak leh, kibang dan a ka koih leh, ka theihkhelh kei leh, saptuam record ah 1935 hiam kirecord hileh kilawm in ka thei a. Hiai hi koi pen lak zawk hoih de diam a, bawl lem hoih maithei. Khenkhat in a gen chiang un, 88 a pha, 88 hial a pha dia hia chi pawl a om a. Khenkhat in lah, huaizah kia hilou di vio, 90 val tham ta di vio chih bang a gen pawl a om zel a. Hiai hi theihhak mahmah ahih ziakin, Pathian in a mihingte damkum ding a hon sehsak, kum 70, hatna ziakin a 80 chihte tunglam pek hi tham ahi, chih hi a chiang a. Amah hi pianken a, taksa lianlou, thapan i chi diam, huchibang mi ahih ziakin a, tek suak lou lou mel et in a, tek suak lou lou hileh kilawm. I muhmuh ziak a diam a kibang den hileh kilawm dan in a a mel bang theihna om a. Upat suak lou tuan lou, ahih ziak a a kum bel ana kibelaplap mah hi ding, chi in a om lel ahi. Den a kon chih bang in a mi chituam mahmah khat ahihna, a min phuah dan a a hong kilang pah a, huai hi ka hon taklang sese ua. Sanggamte, pianpih sanggamte tam hi kitam, kithei mengmeng lou ahi a. A pian ma ua, amau pian ma a, a pian tung sim a, ana sihsan pah ahi a, a u. Huai min manmohna ding a chi in a, Thongzumthang, Thangkhup chi in a min ana phuak ua. Huai hi a chituamna mahmah kipatna ahi a. Hiai ah hong kigelh khial khat, Oza Khupluai kichi pen, hiai hi hong kihih khial kha ahi a. Oza Vungtual di ahi a. Vungluai ka chihna. Vungluai di ahi a, Chinkhothang pa chi lehang, i theisiam ding in ka gingta. Huai ahi a, hiai hi hong kihih khial kha zenzen a. I tawi chiat a i na bawl dik dia. Songtal a kipan a, Lungchin a school pu ding a a kuan in a, huai a kum bangzah hiam, 1955 a kuan, 1964 in a ka nu toh a kiteng ua. A kitengsaktu hiai ah hong kigelh kha kei a, Pastor H. Zamkhothang ahi a. A record hoihtak in a, a gelhna saptuam record bang ah leng a om a, hiai hi ka hon behlap ahi. I lak ah a upa zaw deuh, khenkhat in a i thei mahmah ding ka gingta, ka pa hi school a sep lai in a zingkai ahi ua, zingsang in a an nek mai in a a kai a, an nek khit chiang in a sun chiah, Vaidor, AK Dept kichi, huai a police station kongkhang ah nidang in a Vaidor khat a om a, huai ah van nen khong zuak in a huchi in a tua, kum sawt kuam tak huai a hun a zang a, sun chiang in a, a hun awl huai mun ah a zang a. 1998 in a a service, a hong pension a. Huai a kipan in a, den khawng a i gen saptuam vai, ahihkeileh pawl tuamtuam a, nasepna tuamtuam, kihelna tuamtuam a neihte huaite hi, a pension nung a a sep pat ahi a, a vek phial in a. Hiai a kampau chiamteh tham mahmahte laka nih ka hon taklang a. Huaite laka lohmuh ding hileh, ei khawng in a i sem kha tel di ahi a, i sem kha tel di hia chih khawng hi, kei mimal taka leh hon chouna mahmah khat ahi a. Aman a, Pathian gam na hih theih dandan in a sem a, loh a nei tuan kei a. Ken a, ken a hih theih dandan a saptuam a ka sem a, ka sep man kha teng in a loh ka mu a, leitung a ka sep man ka mu khin a. Ka pa'n ahihleh leitung a mu kei mahleh, tun a a maitang di, a sep man sang ding a, kuan ahi a, pai ahi a. Huai hi thupi ka sa mahmah, hon chou mahmah. Huai banah a gen gige, biakin a kei kia ka kaikhak mateng chih khawng hi, a paukam thupi ka sak mahmahte laka ahi a. A hih theih liai leh, a dam liai leh, kikhop a thulh kei a, a kikhawm teitei a, a ngap louh nung, a vakkhiak zoh nawn louh nung in leng, a tha a om zek liai nak leh kikhop teitei a sawm a. A kikhopna nung pen, tukum February kha in a a kikhawm lai a. Gari khawng in a ka pua ua, huchiin a a kikhawm teitei a. Inn a tun chiangin ahihleh, a bah mahmah zel a. Huchidan khawng in a hun nanung lam a zang a, amah hi mi frank mahmah khat ahi a, a lungsim a sit nei theilou, hem gen chihte leh hi theilou. A suak bangbang, a ngaihtuah bangbang a kam a gen khia ahi a. Kilawm lou a sak leh, a mun a mun lou chi tuan lou gen khe mai. Ei khawng bang, khatveivei chiangin ana ki-ipi bangin a om a. Biakin ahi taleh, kikhopna ahi taleh, veng thumkhawmna chih khawng a om lai bangin a, amah hi bial assistant ahi a, pitu khawng in a pang tangpi a. Huai hun khawng bang a awilouhna hiam, bial mite bang zekai deuh khawng ang kuan kha bang om chiang bangin a, a chi suk mai a. Kisual lauhuai simsim, nuamlou simsim bang a om ton bang leng a om a. Huchibang a frank leh sit neilou a gen khia mi ahih ziakin a, khenkhat a di bang a zak thadah huai leh, na velvul bang leh om kha tham dingin a ka gingta. A diakin a insak inkhang leh saptuamte u leh nau bang ah leng, huchibang ana velvul, mangngilh theihlouh ding khop hial a om tak zenzen leh huai hi tuni ama hun tawp ahih toh kiton in a, na hon ngaihdam uh, ama sik leh tangin a ka hon ngen ahi. A kikep sungin a, hong veh lou leh kuamah na om kei ua. A khat a khat in a na hong veh ua, thumna tampi a dong a, a thumna dawnna chu tuni a tua i hun zat ahi a. I thumnate Pathian in a hon dawng vek a, a result a dawnna tuna i zang a, na vek ua tunga kipahthu ka hon gen ahi. Ken a hiai teng khong ka hon gen dia biak, hun ka hon pe sawn lai dia, aman a kikep dan leh a kietkol dan amah hi, kei sangin a kikem kha zaw ua, aman a leng kam khat kam nih a gen nop om dingin ka gingta, hong gen dingin hun ka pia hi. Tuni'n a kipahhuai ka sa a. Ka ut kei, ka gen thei kei, chih theih ahi nawn kei a, a hun in a hon pokhia hi a. Siam leh siam louh chih om nawn a, gen theih dandan in a kon gen dia, a masa in a Pathian kiangah kipahthu ka gen a, hong paikhawmte tengteng nisa nuai a haksa pi a, tutan hon tutpihte tengteng leng na vek un a kipahthu ka hon gen ahi. Ka pa hi si dingin a hong piang a, zan in a hing dingin a, tangtawn a hing dingin a ana si ta hi, Toupa min ka phat ahi. Ka pa toh hi tukum toh sim in a kum 17na ka khosak khawmna di ahi a, kei a dingin a, tukum bang leh hoihtak a kum kai di maw, kum kai suak ding, damtak a zang suak ding a ka kilamet lai in a gintak louh lam tak a zan in a hon paisan a, ka sun mahmah a, poi ka sa a, ka kem chim nai kei a, ka khel a mahmah a, ka ngaihtuah chiangin a, bang a ka hih kim louh khong a om kha diam chih khong ka kingaihtuah tuah a, zan hal khong in a leh. Hon ngaisiam un la. Kei kha, ka neh nou kha zel a. A nite'n a hon giah khel ua. Kei kha ka va lumai leh ka ihmu thei kei a. A aw khong ka za za a. Thil tampi khong ka ngaihtuah a. Ka hih kim louh khong a om diam chih khong ka ngaihtuah a. Himahleh Pathian in a hun sa ta hi ding a. Ka pa kha, tampi in a leh i thei a, a tangthu maw. Tampi ka hon gen kei ding a, kei toh ka kisai khakna dan tamlou kon gen dia. Ka kiteng tung un a, chi mai ni, 2005 a kipan in a, naupang chik hi mahleh aman a, hoihtak in a, piching mah bang in a hon na accept a, hon na accept in chin. Khatvei leh, kam aw sang in a ka kihou kha ngei het kei ua ka pa toh, ka kina kha kei himhim ua, a ziak chu amah a aw sang lou ahih chiang a kei ka sang na di thu om lou maw. Ka pa'n a, hichi'n hi aw, huchi'n hi aw chih leh bangmah a hon gen ngei kei a, amah kha denai chih mah bang in a, a gen lam siam lou in chin, hih dia a deihte kha aman example a hichia sem khe chetchet ahi a, biakin kai bang leh, kai un a chihna ahi mai a, amah kai gige ahih chiang a maw, kai louh theih louh chi dan in a om a, an khong bang, ka huan, ka nek zekaipih leh leh, an nilou a kuan ahih ziak in a, ei kha, i ki adjust ngai maw, an a nek man teitei na dia, chi dan deuh in a, heh leh bangmah leh gen tuan lou hi leh leh, ken kha huai a kipan a kha, ka pa'n kha an nek baih di, Pathian ni kha kuan baih ut, ahihkeileh bialthumna khong kuan baih ut zel ahi chih kha, huai a kipan a ken kha ana zong, ana ki bang khat zel ka hi a, dena ka chih mah bang in a, a lungkim tak a, chi mai ni, khakhiat ka ut ziak in a ka lawmte, kou kha Pathian ni antang pham ka hawm zoh chiang a ka thum zel ua, huaite kiang khong ah leh, lawmte hon thumpih un, ka nu leh ka pa kha hat nawn lou, hoihtak a, lungdam tak a ka kep theihna ding a chih khong hi ka gen zel a, ka lawmte leh a thei di ua. Amah kha tua hong hat lou phut ahi kei a, kum 3 kum 4 khong pai ta in a, hatlouhna hong kipan pan ahi a. FMPB khong a, collector in a pang a, sun nisa nuai khong a tha tha i thei. Vial khat a zoh di hi leh leh aman kha, focus pen news dan deuh in chin huai kha, date 10 nunglam a hong pai zel. Aman kha det ten ma ngeingei a, huai kha collect kim vek ut maw, ama collect na teng a pai round khat va pai in chin, huai zoh chiang a a focus pen hong tung zoh nawn chiang a va pai nawn. Ken kha, pa huchiin hih ken lan det ten tunglam in a, a lom in na na va pai dia hileh khatvei a zoh di na hi ka chihsak chiang in a. Hi ka heutute un a, ka dong mengmeng kei leh missionary te loh di hi'n chin, amau loh la theilou di ahi. A chi tinten a, a ut mahmah kei a. Nisa nuai khong a khenkhen chiang in a ni bang sa theilou ahih chiang in a amah chau ta ahih man in a, lampi khong a, a khen chiang in a va kipuk zel a, khen chiang in a, zahlakhuaipi khong in a a om kha di ka chi a, ken ka va dong khel hun bang leh a om a, ka kikham zou lou ahih chiang in a maw, ken ka va dong khel hun khong bang leh a om a, a kipak thei mahmah, a kipak thei ahi a, nikum masa 2018 chih lak khong in leh, hong dam, khatveivei damlou in a, a om zel a, huai hun te a leh, a hithei tan in a, zun leh ek siak amah leh amah, hih theih teitei a ut a, a zoh nak a leh ek buk a, ka tonpih zel a huchiin a, a pai zoh liai nak leh amah leh amah a huchia hih gige ahi a. A kisil zoh louh chiang khong khatveivei khong ka sil chiang bang in leh a kisuang in a kisuang lah a. Kon subuai lua maw khong a chi zel a ken a. Nuamsa ka hi, kon sil chiang nuamsa ka hi, haksa lou ahi ka chi zel a. Chi khong in a ka kithuah toutou a. Nikum in a August in a, khatvei a hong puk sia a. Huai in a leh, doctor khong ka ensak ua. Huai kha hong kang zaw deuh in chin doctor in kha, a heart a kha a pump tu maw. Heart zou nawn lou, a kum a tam ziak in a, sisan a deih bang a pump lut zou nawn lou ahi, a chi a. Damdawi khong hon pia a, huai kha follow up in a ken amah tonpih lou in a, chi'n a ka va dot thoh zel a, a khen chiang in a sisan khong routine check up chi dan in a ka nu a toh, ka draw sak zel a, huai leh, ka kipak mahmahna, Didim a min in kon lou zezen dia ka kipak lua a, ka sam zel a, aman hi, man leh man lou chi omlou ka sap chiang in a ka nu leh ka pa sisan la di, zun khong te sak di ka chih chiang in a, a hon hihsak zel a, amau pai khe theilou ahih chiang in a, huai ban in a ka u Lalbang lah, office hoihtak a, regular tak a kai ahih man in a, suk buaibuai ka ut louh ziak in a, huchi khong in a ka sam a, glucose khong khai di om chiang in leh, ka sam zel a, aman a zan tan in leh, drip hong khaisak lai ahi a. Kuamah dang leh ka muang kei a, a tung lai in chu, ken leh ka khai zel a, himahleh ka pa kha, a dam theih ziak in a, a lei kou in chin drip khong, hong hat nawn lou in a ka khai ngam nawn kei a, na lua chi khong kikou zoizoi ahi a. Ka kisuang lah huai, huai ziak in a midang deuh ka sam a, kei kha hon nel leh hon nel ziak in a, kei kiang a kingeksak deuh leh hi kha di ka chi a, ken ka hih ut nawn kei a, tua Didim ka chih kha ka sam zel a, amah tung a leh ka kipak mahmah a, huai ban in a, kar lui Thursday in a ka thei a, a hong puk sia petmah a, huai in a ka chimoh petmah ua, huai ah leh, Kouching, Muanching ka pu tanu nu ka sam ua. Amah tung a leh ka kipak petmah ua, aman kha, hoihtak in a hong etsak a. Huai ban in a, ka pute, kon chi nawn zel mai dia, ka pu Nangte tungtawn in kha, buaihuai hetlou in a, oxygen concentrator khong kin a, kin in a oxygen poimoh ahi, chih chiang in a amau koikoi a hon lak a, chih leh ka thei man kei a, innsung a cylinder khong, concentrator khong kintak in a hon hih ua amaute ziak in a, kar khat ding veng oxygen poimoh tak a om himahleh, huaite khong ka zang thei ua, tuni tan in a, zan tan in a, ka pa huaite tungtawn a dam ahi ka chi a, ka kipak petmah, kipahna ka gen seng kei a. Huai khit chiah, a damlouh tua hong puksiat kar nih khong ahi ta a. Huai akipan in a, insak inkhang u leh naute, ka tanaute khong, huai zoh chiang in a ka u lal seppihte, ka saptuamte uh, chih khong huai ban ah Lungchin khomite khong, Songtalte khong, ken bang ka theihlouh tampi om a, mi a dimdim in a ka inn uah na hong ve ua, na hong kan gige ua, huaite tengteng hi ka kipak petmah a, na hoihnate uh, ken a, ka hon thuk thei kei a, ka hon thuk zou kei a, kou bang mi leh ka veh zou mahmah kei ua, ka theih ngei toh, ka theih ngeilouh toh mi tampi hong hoh a, khen chiang bang in a, ka houpih siamlouh lai ziakin ka ni bang ka na hire a, ka pa sanggamte numei nih a dam lai amaute, ni nou na na houpih zel di uh ka chi a, amaute bang, ka pai phal kei a, an khong ne in a hon giakpih ua, huai ban ah, ka tate nite bang in leng, ka pa hong puksiat nung a hon giahpih den ua ka kipak petmah a, tuni tan a, hiai tan ka tung theihna noute tengteng i pankhawmnate uh ahi ka chi a, thupina tengteng Pathian ka pia a, hiai hun sunga sep khelh, bawl khelh, gen khelh, ka pa tunga ken ka sep di bang ka sep zoh louh hiam ahihkeileh, ka hih khelhte, ka gen khelhte tengteng uh om leh, hon ngaidam henla, thupina tengteng Pathian in tang leh ka chi ahi, hiai tengin kon zou di, ka kipak. Inntek lam in ka hon gen thei uh, tua tan khong ahi dia. Tot ngeilouh gam tawn dia kisa, a kihih ziakin a, thil, experience khakna hetlouh ngen, ahi a siamlou chik, ka hon gen uh hiai teng sawt bang sawt kha zenzen, na hon theihsiam uh ka hon ngen, hiai tengin a inntek hun ka hon zou di. Le tuni hun zatna hi kipahhuai ka sa mahmah. A ziak tuh Pu Khup khalam a ana hing taktak a, ana khosa mi tunga hun zatna hi kisuang la hetlou a ut dandan a gen theihna hun a om ziakin a kipahhuai ka sa khol diak ahi. Pu Khup hi a tanchin a hong kigente akipanin ama hinkhua leh i hun paisa amah in a theihsa kipatin a i thei chiat ding ka ngaihtuah a. Mi fel leh mi kizen tak ahi chih hi i haih kei a. Huan a Pathian a lunglut mahmah, Pathian ngaina mahmah mi ahi a. Tuma hong sih ma zek, zan zekin a, a tate kiang la hi, hiai a mipi hong paikhawmte tengteng kiang a ka thugen ahi, chi'n a thukhak dan khat hon gen a. Pathian mah i naih dia hi, biakin mah i kai dia hi, chih kha a gen tuan, gen tuan a, thupi ka sa mahmah a. Huaiziakin a, tuni hi, misi vui i hi kei a, khalam a hinna thak nei vuitu hi a koih ziakin a khamuanhuai i sa mahmah ahi. Huan a amah lamdanna mahmah chu a natna chu om tham ahi. Hileleng Pathian in a thuak nopna pia hi din ka ngaihtuah a. Na chih himhim, a nuam kei hiai chih di himhim neilou in a om den a. Zan zek mahmah sih ma zekin a, a nau, a tanunu Niang kiang ah, Niang, kei chi mawk ka bang na oi, chi'n a tanunu kiang ah dong a. Amah kiang ah i dot chiah, na bang na oi chih khak chiang kha, ka natna omlou, chi zel, ahih chiangin a. Hileh a tanunu kiang ah chu, Niang ka bang na oi chi'n, aman a leh dot ahi. Hichi khop a thuak nuam tak a ahi a. Kei leh zan takin a dak 7 leh kimvel in a, Hiai ka va pawt a. Ka et leh, hiai chu nidang toh te'n a, ki mahmah ve chih chu ka va mu pah a. Thumna bang leh va nei zok ngam lou. Va neih louh dia la, nei dia hoih sa lua. Lele, tawpin thumna neihna, hiai hi, chih ka lungsim ah, kikhitna khat ka neih mawk ziakin a. Pai pah chu hoih lou di ve chih kha ka ngaihtuahna hong om a. A hong bei tan. Ka tu kha a. Hiai a ka hon gen nopna san kei tut khakna hiam kei om khakna pen kei hong kisial hilou in a, amah ka chih nopna kon gen ahi. Amah hi natna himhim theilou mah a, Pathian in tawldam tak a ana ihmusak mah ahi chih hi zan takin a chiang mahmah a. Lupna lum a glucose kikhai in, huan a oxygen kipia in, a nak leplep a, huchia nak tawp hi mai ahi. Mak mahmah. Tawldam tak a, a zi leh tate'n a khonung a, mitkha a mang nawnlou ding, bilkha a bei nawnlou ding, chih dan bangmah om hetlou a, ana tawldam ahih ziakin kipahhuai pen mah sa a, mi siangthoute sihna hi manpha hi na mai zen e hon chisak ahi. Chih hi a tanchin saulou ka na theih khakna chiangte ah ka hon gen zek hi ahi. Laisiangthou, Pathian aw i ngaikhe dia, huchiin a gen theih dandan in a saulou gen leng uthuai sa hi. Himahleh kuahiam khat in, misi bangchiin kaithoh ahi ding uh, pumpi bangchibang pua in ahia a hong suah ding na chi ahi ding e. Nang mihai, nangmah mah in na tuh leng a sih phot kei leh hehhen in a om sam a. Toupan a thu siangthou sim i tan a hon vualzawlsak hen aw. Hiai Laisiangthou simna hi Korin saptuamte buaina thu ahi a. Korin saptuamte'n a buaina uh tuh, amau Christian ka hi kichi hinapi in, hileleng sihna toh kisai a ana buai mahmah ua, a ngaihdan uh hong kikalh ta a. Ahihleh misite bangchibang a si uh ahi di, om di uh ahi di chih khong hong kikantuahna ua, Paul in a tuabang thu buai vengvung kal ah, hiai Korin saptuamte kiang a lai a khakna, a hilhchetna in a, hiai thute lak ah a hon gelhtel ahi a. Tuni'n, eite lak ah leh tuabang ngaihdan i nei kha i om lai de aw chih hi ka ngaihtuahna om dekdek ahi. A ziak tuh, i sihna i tuah chiangin a, kuamah mihing i ziakin thuak lou om khang hileleng, khatveivei mihing himahlehang, Christian kichi piangthak tate himah, kichi mahlehang, sihna hi ana theisiam hetlou a, i sihna pen hi a tawpna bang a ana ngai kha dekdek i di chih kha ngaihtuahna a hon pe kha naknak ahi. A ziak chu i kah dan bang, maw, huan a i kingaih dan bang, i ki-it dan khenkhatte bang i et chiangin, leitung i kithuahkhawmna hi i tawpna dan a ngaihtuah kha i hi diam chih hon ngaihtuahsak ahi. Huaiziakin hiai ah i muhna ah, i Laisiangthou simna in a, misi bangchi a kaithoh ahi ding uh, pumpi bangchibang pua in ahia a om ding uh na chi ahi ding e. Nang mihai, nangmah mah in na tuh leng a sih phot kei leh hehhen in om sam a. Haichi tang i tuh a, thil dang tang leng i tuh a, tua i tuhte hi a hong pokhiak a, a nou thak a hon neihna dingin a, huai i haichi tang tuh pen kha a muat a ngai ahi. A haichi tang mahmah bangin a, a hong pokhe mawk kei a, i haichi tang tuh, etsakna dingin a, vaimim tang i tuh pen kha, a vaimim tang bangbang hong pokhe, huai vaimim hong muat in, huai hong muat a kipanin a dawn a nou thak hong suak khia. Tua bang ahi, chi'n a Paul in a a hilhchetna thu ana pia ahi. Tuni'n mi piangthak, Jesu Khrist a hinna nei mite chu i sih chiangin a, tua bang lel a, haichi tang tuh bang a om ding, mi thak ding mah i hi chih a hon musak mahmah ahi. Huaiziakin a, hiai a kipan a, i ngaihtuah di a deihhuai i sak tuh, misite i sih chiang a i tawpna hilou a, a mang den mai hilou a nga, thohnawnna ana om ngeingei ding ahi. Thohnawn pumpi nei ding i ta hang e chih hi hiai ah i mu thei ahi. I Laisiangthou ah, Rom bung 8 tang 23 ah, mihing hinna, hinna nei i hihna dingin a, pumpi poimoh a, huai pumpi thohnawnna ngakte i na hihdan thu hi Romte bung 8 tang 23 ah a hon gen ahi. Korin laikhak khatna bung 6 tang 26 mah, i pumpi a Kha Siangthou tenna ahih ziakin mang thei nawnlou ding a Pathian in a hon na bawl hoihsak pumpi neite hi ding e chih hiai a kipan leng i mu thei nawn ahi. Korin laikhak khatna bung 15 tang 22 ah, Adam a mi tengteng a si mah bang un, Khrist ah mi tengteng hihhin in a om uh ahi. Huaiziakin a Adam a sihna ana tangta, Adam khelhna ziak a khial a ana om a, sihna ana tangtate himahlehang, Jesu Khrist ah hinna i na tangta ahi chih a hon gen chet ziakin khamuanhuai sa hi. Huaiziakin tuni'n, hiai a i it mahmah uh i pa uh, ahihkeileh i pu uh, ahihkeileh i sanggampa uh, ana si ta chi mahlehang, Toupa'n a hing ding a ana kaithoh ahi. Den in a, a mou in a, a hon gen ta a, si dingin a hong piang a, hinna hing dingin a si ta ahi, a chih hi dik mahmah ahi chih a hon musak ahi. Huaiziakin a gingtute hi pumpi thohnawnna, pumpi thohnawnna, Jesu Khrist pumpi toh kibang a thou nawn kik ding hi chih i Laisiangthou, Korin laikhak khatna bung 15 ah chiang takin a a hon gen ahi. A mun kon sim sese di. Huan Khrist uh misi laka kipan kaithoh in a om chih a hon hilh ngal uleh, bangchidan ahia na lak ua khenkhat in misi thohnawnna himhim a om kei na chi uh? Misi thohnawnna himhim omlou hileh, huai Khrist leng kaithoh in a om kei ding hi. Huan huai Khrist kaithoh a om kei leh, i thugen uh bangmah lou ahi ding a, na ginna uh leng bangmah lou ding ahi. Unaute, tuni'n i pumpi kaithoh a hinna nei ding a thou nawnlou ding hileh, i thugen gente bangmah phatuam kei a, ginna nei ka hi chi a i om leng bangmah lou ana suak ding ahi, ana chi hial ahi. Huai hi, huan a, misite kaithoh a om kei un zaw, Khrist leng kaithoh in om kei ding. Jesu Khrist a thou nawn ta mah bangin mi, amah misite leng kaithoh in om ding ahi chih hi, hiai ah a hon gen nawn ahi. Huan a, hichi'n hon chi lai ahi, tang 19, tu damsung kia lametna nei i hih in zaw mi tengteng dia mi hehpihhuai pen hi ding i hi. Dik mahmah. Tu damsung kia a, tu i mihinna lel a ding a lametna nei i hih in tuh, mi tengteng dia mi hehpihhuai tawp hi ding i hi. A ziak chu tunung i hun ding pen theipha nawnlou i kha di kha lauhuai mahmah hi te, hon chisak ahi. Huan a, himahleh Khrist misi laka kipan kaithoh in a om taktak ahi, ihmute laka kipan gah masa ana hita hi. Mi khat ziakin sihna a hong om ziakin, mi khat ziak mah in misi thohnawnna leng a hong om ta ahi. Adam ah mi tengteng a si mah bang un, Khrist ah mi tengteng hihhin in leng a om ahi, ana chih ziakin khamuanhuai leh kipahhuai sa. Huaiziakin tuni'n i sihna i tuah i chihte hi, ei a ding a khantohna kimu nawnlou ding leh mangthang mai ding a si hilou in a, Jesu Khrist ah hinna nei a ana si tate tuh, Toupa toh omkhawm ding a, hinna thak nei ding a ana site i hi chih hiai i Laisiangthou in a hon hilh ahi. Huan a, Korin laikhak khatna bung 15 tang 53 ah hichi'n a hon chi a, huai kon sim di. Hiai muat thei in muat theihlouhna a silh ding a, hiai si thei in sih theihlouhna a silh ding ahi. Huaiziakin a, mi i sih chiang a han a vui a om hang a, hileh leng i Toupa'n a mi siangthoute a hong sap chiangin, han a misi vui a omte tengteng hong thou nawn ding ua, huai hun chiangin muat theihlouhna pumpi na nei in a hong thou nawn ding uh ahi, chih hi i Laisiangthou in a hon hilh ahi. Tuni in, Pu Thangkhup hi amah taksa pumpi muat thei in a i phum dia, himahleh muat theilou dia hong thou nawn ding ahi chih i theih ziakin, khamuanhuai leh kipahhuai i sa mahmah ahi, chih hi i Laisiangthou akipanin a hon musak ahi. Tua ban in a, Jesu Khrist a ginna a sangte tuh hinna nei a thou nawn ding uh ahi, chih hi i Laisiangthou Johan a a hon gen a, huai ka hon sim lai di. Johan bung 5 tang 28 ah ka hon sim di, 29. Hiai khawng lamdang sa kei un, a hun a tung dek ta. Huai hun chiangin han a om tengteng in a aw a za ding ua, a pawt vek ding uh. Thil hoih hihte tuh hinna tangin a thou ding ua, thil gilou hihte tuh siamlouh tangin a thou ding uh ahi. I Laisiangthou ah i muh tuh bang, tua hiai a i muh theihna tuh mihingte ahihkeileh thou nawn ding i hi. Thil hoih hihte tuh hinna nei a om di, thil hoih hihte tuh hinna tangin a thou nawn ding ua, thil gilou hihte tuh siamlouh tangin a thou nawn ding uh ahi, a chi a. Huaiziakin tuni'n a thoh nawnna hi, hiai ah chi nih om ahi chih a chiang pah ahi. Unaute, tuni'n a, hiai a inntek pu ahihkeileh inntek pa, Pu Thangkhup leng a thou nawn ngei ding ahi chih thei. Thil bangin a thou nawn dia chih ama tanchin akipan a i gen khawm leh i kikop ua kipanin a, tangtawn hinna nei in a thou ding ahi chih lametna lianpi nei ziakin kipahhuai sa. Ahihleh, tuni a ei amah it leh ngai a paikhawmte tengteng leng kingaihtuah thak leng i hun i neih lai in a, bang thoh nawnna pen a i thou kha dia? Hinna nei in i thou diam? Ahihkeileh siamlouh tang a mawh pai dingin a i thou nawn maimah diam? Huaiziakin i hinna i neih hun sung tomchik ah, tuni'n a Toupa lam nai in a, hinna nei a thou ngei dingin a i hinkhua bawl thak leng uthuai ka sa mahmah ahi. Mi enhuai mahmah leh thupi mahmah ka sak, ka gen khak zel khat, a taktak thil tungte mah kon gen di. Khominthang a ka om lai un a, tua i pandemic ziakin a online ah, TV ah thu kigenna hong kikhah zel a. Ahihleh, huai a, huai lai in a, a min kichi leh kon gen di a, hehkhol din ka ngaihtuah kei a, K. Liannun. Amah sepaih ahi a. Hileleng lamdang takin a, a hong zeng mawk a. Service bawl zom theilou in a, a tawp chu hilou in a, huchiin a kenkol in, inn ah a hong om ahi. Lupna ngak in a om den a. Huchia lupna ngak a om den lai in a, a lamdang mahmah Kha Siangthou in ana pawl ahi ngei chih chiangtakin muh theih in om a. Huai a ka va veh lai ua, amah hinkhua ka dot a, ka kan vel leh aman hichiin hon na chi ahi. Ka damlouhna din hon na thumpih kei unla, kipahthu hon gen kei unla. Hileleng hiai damlou a ka om a, Kha Siangthou toh kipawl a, hinna thak Jesu Khrist hon nampa na sang ka hih ziakin, ka damlouhna tungtawn a Khrist ka muh ziakin kipahthu hon na genpih un, chiin a, a hon gen a. Thupi ka sa mahmah, hampha ka sa mahmah ahi. Ahihleh huchi hun lai vel sawtlou kal khat kal nih nungin a, online a thu kigente a nu'n ana ngai a. Huaite hi ana ngai ngai, ana ngai ngai innsung ah. Ahihleh huai thu kigente tungtawn in a, a nu'n leng Jesu Khrist hon dampa in hon san thupukna ana bawl ta. Thupi uh ka sa mahmah, ettonhuai ka sa, hampha uh ka sa mahmah. Huchiin Liannun leng hinna a hon nei a kipat in a, a hong dam, hong kang hiaihiai, hong kang hiaihiai in. Tuin a service a join thei nawn ta hi. Unaute, tuni in Pathian hoihna leh Pathian hihnate i thei a, thei gegu napi a hinna nei din amah i naih nuam kei a, amah i kipe kei a, thugen hoih taktakte i ngaikhia a, siam ve aw, nuam ve aw chi'n a i om a. Hileh leng hinna nei taktak din Toupa kiangah i kipe ngei kei a, poi ka sa mahmah hi. Huaiziakin tuni'n i Laisiangthou in a, hinna i neih theihna in a Jesu Khrist om ahi chih a hon hilh ziakin, tua Jesu Khrist a hinna nei dingin tuni'n unaute, a thakin Pa Khup inntekpa tungtawnin i kichialpih ahi. Toupa'n na kianga thu gen a na thei a, Toupa'n na kianga aw hon thu gen a, a aw za na kitheih leh, na zak ni a kipatin, ginna sang inla pom mai ve, hileh nang leng na sih chiangin hinna nei thou nawn ding na hi. Huai din i kichialpih ahi. Huai din a kikhamuan thei chiat leng uthuai i sa hi. Unaute, tuni'n ngaihtuah thak ni. Tulai in a crusade thupi tak a om a. Huai ah mi tam a tam i paikhawm ua. Hileh leng a taktak a thugenpa pen in hinna thu gen in a pi in, a paikhawmte'n siam mahmah, ngaihnop mahmah chia ngai lel in a i paikhia a. I hinna kikhek tuan lou. I khalam hinna kibawl hoih tuan lou. Tua bang lel i hih khak di lauhuai ka sa hi. A thawn a Pathian thu ngai lou in, hinpih in a khamuanpih thei leng uthuai i sa mahmah ahi. Chih hi tuni a saulou a ka hon gen hi hen la. I gen khelh om leh Toupa'n hon ngaidam leh, i gen khakte theisiam a hinpih chiat din a thu i tan hon vualzawl sak ta hen aw. Thumna i nei di. Zangaihna mang tutphahtu ka biak uh Pathian hing. Tuni'n ka pu Thangkhup damlouhna kipatin damna ngenin ka thum ua, nang tuni a amah adinga damna non na piaksak, ni thupi tak non muhsak ziakin ka kipak ua, na kiang kipahthu ka hon tun uh ahi. Inntek mi a zi leh a ta a tute adingin bel innsunga khosai ziak un thawmhauhuai mahmah din ka ngaihtuah ua. Hileh leng Toupa nangman hiai innsung tuni a kipanin na khamuanna in, na Kha Siangthou tenpihna in hong tenpih in hong ompih lechin chi'n nang ka hon chial uh ahi. Huchiin Toupa, amah hi na kianga khamuang tak leh tawldam taka om ahi chih ka theih chet ziak un leng na kiang kipahthu ka hon tun uh ahi. Nangman na hong pai nawn ni chiangin, na mi siangthoute na hong sap chiangin, han a kipanin nangmah tuak din hinna pumpi thak toh hong thou khe ngei ding ahi chih lametna lianpi ka neih ziak un na kiang kipahthu ka hon tun uh ahi. Hiaite kikhamuan tuah thei ding leh, huan a ama sulnung ah ama kipan hinna nei thei dingin thu ka gen ka zakte uh, michiin a Laisiangthou ka sim ua ka theihte uh, a thu a sim thoh a, theih thoh a, gen thoh mai hilou a, hinpih a, hinna ka neih chiat theihna ding un, tuni'n Pa Khup tungtawn a ka khamuan thugenna tungtawn a ka chialpihna uh nang michi adin hon vualzawl sak in chi'n na vualzawlna ka hon ngen uh ahi. Bangkim nangmah thupina hi hen. Hiai innsungte adin na khamuanna hon ngetsak in. Hondampa Jesu Khrist min suan a mai kong thum hi. Amen. Innsung lamte ana kiman uh henla, tawpna thumna Upa V. Tualhang in hon nei dia, huchia han lam ban ua pai di hi, chih kha thei chiat lehang. Innsung lamte huai inn kong ah, den chia thumna neih zoh chiangin a lim lakna om dia. Huai ah, hiai ah a detail hong kipuang dia. A banban a mansa ana om din kitheisak ahi. Lim la dite, a gamla sapsap ngailou din a, a nai ah ana om din a, i kitheisak ahi. A list kei kiang a hong kipe dia, huai dungzui a banban a lim la din a kisa le chi ahi. Tun a tawpna thumna, luangkhak khiakna nei din a, Upa V. Tualhang, Vice Chairman, Bethlehem Baptist Church, amah i sam ahi. Thumna i nei di uh. Ka Pa van a om, ka Pathian hing leh siangthou Toupa, tuni'n a Pa Thangkhup toh kisai in, saptuam in program te bang bawl in a, ka gelhkhiakte uh a bul a kipat a tawp tanpha Toupa nangman na hon zatpih a, tuin a bangmah buaina omlou in program te zang zou in, amah vuina ding, amah luang koihkhiakna ding lam manoh thei ding a kisa in leh ka program tengteng uh fel leh kipahhuai tak a ka zoh man un nangmah min thupina kon pia uhi. Toupa tuni'n hiai a Pa Khup luang in a nutsiat ding innsung hi, nangmah Kha Siangthou in ompih inla, nutsiat innsung hawm tang mai tu, nangmah thu leh la in dimsak inla, huchiin innkuan a neu a lian tengin Toupa, nangmah polna, nangmah Kha Siangthou ompihna tan theihna ding un Toupa, nangmah Kha Siangthou ka ngetsak ahi. Tuni'n hiai a sigal a hong hoh tengteng in leng Toupa, ka thuzakte uh leh thu kigente himhim hi Toupa, nangman hong zatsak inla, ka kuan lam sang un ka pai lam uh hi. Taitak leh vahtak a thu kigen khette theisiam a Toupa, inn ka tun chiat theihna ding un Toupa, nangman na Kha Siangthou in hong pawl lechin chi'n ka hong thum ahi. Tuin Pa Thangkhup a omna ding, Toupa Jesu Khrist hong pai nawn tan a ana ngakna ding mun, hanmual ah Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in, hiai inn a kipat in ka khakhia hi. Amen. Mi tum neilou Zion khopi, ngai ka mau ka kap sun ni chin ni. Tatsate leh musil puan pian dang toh, kei ding zong mun om hiam tua gam nuam ah. Ngai na veng e, ngai na veng e. A mun thupi ni bang lun lai sangin, an bang om ni bang Christian lem lawm lo. Mun bang leng ngal bang la ka ban la di. Sim lei pa lun lou bang hong tul ding hi. Ngai na veng e, ngai na veng e. A mun thupi ni bang lun lai sangin, an bang om ni bang Christian lem lawm lo. Mun bang leng ngal bang la ka ban la di. Lungdei hon dam pa lenna mun. Kuang tun lou ding lunglau veng mang Jesu. Sisan in hong sil in lau kha in hong buai. Mang nun nem gam pen mang ngai na veng e. Ngai na veng e, ngai na veng e. A mun thupi ni bang lun Huan bang om ding, bang Christmas lem dawm lou. Mun nuam leng ngal bang la ka panna ding. Sisan a lou bang non kuanna. Kuam bang lua a na pan lun zou ding hi. Na vanglian lim sual bang tel nuam ve nge. Sum lei pan lun sum nau bang huai huai ve. Ngaina ve nge, ngaina ve nge. A mun thupi ni bang lun lai sam hi. An bang om ding, bang Christmas lem dawm lou. Mun nuam leng ngal bang la ka panna ding. Ngaina ve nge, ngaina ve nge. Lungkham leng kal dong chin la nge, sim lei dan a khen bang. Dam lai lungkhamna lum lei zing, ka pel ding ka na bang. Leilung khang luan ki a hun dia, nau bang ka ni vei dia. O Toupa, mel mu ka ngak lang, an bang mang hen lei chim ua. Kalvari a hon gum Toupa, thangvan dong kot a hong. Sisial bang va zuan in lau kha, na tang tuan gam a lang. Leilung khang luan ki a hun dia, nau bang ka ni vei dia. O Toupa, mel mu ka ngak lang, an bang mang hen lei chim ua. Ka kana zan nia la bei ding, Jordan lui gal gam a. O ka ngai ka lungdamna pen, ma bang a lenna ua. Leilung khang luan ki a hun dia, nau bang ka ni vei dia. O Toupa, mel mu ka ngak lang, an bang mang hen lei chim ua. O chik chiang ka tuang tung diam ching, tung chiang van khua nuam a. Sihna lui mial ka kan khit chiang, ka na dam mai kei ning. Leilung khang luan ki a hun dia, nau bang ka ni vei dia. Ngai un, thuguk ka hon hilh ding hi. I vek un i ihmu khol kei ding a, himahleh i vek un pengkul nanung pen gin chiangin, sawtlou kalin, mitphiat kal louin hih lamdangin i om vek ta ding, pengkul ging ding ahi ngal a. Huchiin misite tuh muat theilou a kaihthoh in a om ding ua, eite leng hih lamdangin i om ta ding hi. Toupan a thu siangthou sim tan hon vualzawl sak hen. Tuni'n a, Jesu Khrist sisan ziak a i unau it mahmah H. Thangkhup, ama taksa pumpi muat thei a om pen phum mah lehang, i Toupa Jesu Khrist a mi siangthoute sam a hongpai chiangin, hiai mun mahmah kipanin muat theilou taksa pumpi thak nei in a hong thou nawn ding ahi chih i Laisiangthou in hon hilh ziakin, i khamuangin Pathian tung kipahthu i gen uh ahi. A hing lai a, ana dam laite leng Jesu Khrist tuak dingin i taksa pumpi muat theilou dia hih lamdang a om ding ahi chih thei. Huaiziakin hiai thute in a kikhamuan tuah chiat ni, chih hi i kingetna ahi. Huleh dai di deih in a, amah sunna hun saulou zang di. Khrist sisan ziak a unau it mahmah Pu H. Thangkhup, amah taksa pumpi, muat thei pumpi pen hiai ah koih khe mah lehang, muat theilou a thou nawn ding ahi chih i lametna neih ziakin kipak a, tuin amah taksa pumpi muat thei pen Pa, Tapa, Kha Siangthou minin ka vui ta hi. Thumna i nei di. Zahngaihna mang tutphatu ka biak uh leh ka bel uh Pathian hing leh siangthou, tuni'n mihing leh misi tunga thuneitu nangmah na hih ziakin na kiang kipahthu kon tun masa uhi. Tuni'n Khrist sisan ziak a ka unau it mahmah uh Pa Thangkhup, amah taksa pumpi muat thei pen muat thei ahih ziakin, nangmah min sialin hiah ka na phum ta ua, nangmah kiang amah tungah thuneihna tengteng tangta in chi'n na khut ah ka hon pia uhi. Ka Toupa Jesu Khrist a mi siangthoute la dinga hongpai chiangin, hiai mun mahmah kipanin muat theilou pumpi toh thou nawn ding ahi chih na Laisiangthou pansan a non hilh ziak un leng ka khamuan na kiang kipahthu kon tun uhi. Tuate a kikhamuan chiat thei dingin hon ompih chiat lechin chi'n na kiangah ka hong thum uhi. A nawtsiat a insung mite biktakin nang na vanlam khamuanna in hon khamuan hon ompih in chi'n na kiangah ka hong thum uhi. I Pa Pathian hon itna, Tapa Jesu Khrist hon hehpihna, a Kha Siangthou hehnepna leh khamuanna deihom tak tu leh tangtawnin na tungah ni banga tangin hon ompih tawntung ta hen. Amen. Hunte manlang lua e, khop zong chim man. I le ngai teng sia, nang Pa kiang lam nong zuat san. Ken lah hong kham theilou a, hong kham zoulou a, sian ang lai ah nang nong hihsan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khin ul ta ning, sian ang lai ah nang tawldam ta chia. Sianmang maipha ngah hi chia. Ken lah hong kham theilou a, hong kham zoulou a, Sianang lai ah nang hong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khin ul ta ning, Sianang lai ah nang tawldam ta chia. Ken lah hong kham theilou a, hong kham zoulou a, Sianang lai ah nang hong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khin ul ta ning, Sianang lai ah nang tawldam ta chia. Sianang lai ah nang tawldam ta chia.